SBC i prezant progranm politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM, One Seychelles, OS. Premye progranm i par United Seychelles, US. Telespektater, byenveni isi dan studio United Seychelles. E ozordi nou pou ganny en konversasyon, en antretyen parey nou dir, avek Vis-Prezidan parti, e sa se Dokter Marvin Fanny. Avek mwan, nou annan osi Elvira Vital, ki ansanm nou pou konpran en pe atraver li kwa ki United Seychelles in obzerve e kapab dedwir pandan sa dernyen 4 an ki US in dan lopozisyon. Jean, parti United Seychelles i en parti avek en listwar vreman ris. En parti ki progresif, en parti ki'n demontre pour dir in kapab fransi bokou baryer. Sa depi 1964 letan i ti konmanse lalit pour lendepandans. E an 77, letan nou ti vin o pouvwar, ti annan sa travay entans pour tir sa pep, sa sosyete dan lapovrete. Ozordi, nou'n ariv 2024, e nou, nou en parti, parey mon dir, ki progresif. 2020, lepep Seselwa ti anvoy en mesaz kler, ti dir nou pour dir i annan keksoz ki parti United Seychelles i bezwen fer diferaman. E nou, konman en parti, nou'n ekoute, nou'n tande, e ki nou pe fer, se ki nou'n konmans nou en travay kot nou pe met sa pep an avan. Nou le remet lepep Seselwa lo sant devlopman nou pei. E nou ankor konvenki pour dir nou fondasyon kot nou parti ti konmanse, kot nou ti pe koz lo lazistis sosyal, kot nou ti pe koz lo loportinite, fraternite, linite, i ankor reel e i ankor enportan ozordi an 2024. E se sa ki nou konman en parti nou'n deside redefini nou lekor. Letan nou pe koz nouvo United Seychelles, nou pe koz en nouvo lekip, bokou plis lazenes, bokou nouvo fason fer, bokou plis lide. E byensir, anba nou direksyon, anba direksyon nou prezidan parti, Msye Patrick Herminie. Dokter, le 9 avril, dan Lasanble, lider lopozisyon, Msye Sebastien Pillay, ti poz Minis Francourt serten kestyon an relasyon avek lokalizasyon bann pos, sirtou pos o nivo dan gouvernman. Pour rafresi memwar en pe, regard sa ekstre. Mon ti a kontan demann Minis, si son minister ek son departman pe fer en travay pli larz, akoz localization i osi aplik pour bann biro gouvernman. Par egzanp, as we know ozordi, Port Authority, Financial Controller, etranze. PMC, at the top, etranze. National Bureau of Statistics, prezidan fek apwent etranze. SRC, prezidan fek apwent etranze. Si ou gouvernman ou pe apwent etranze dan bann pos kle, me selman ou pe egzize ki bann landrwa travay i fer en localization plan, eski ou krwar pour dir bann landrwa travay pou santi li obligated to comply to sa ki ou pe dir li fer, because after all, charity starts at home. Departman Lanplwa napa oversight lo bann public appointment. Me selman nou mandate is not to look at the public service. Dokter, ki ou lopinyon lo larepons Minis e ki parti US i anvizaze fer pour li adres sa problenm? Letan mon ekout Minis Francourt pe reponn sa kestyon ki Onorab Sebastien Pillay in demann li, mon pa krwar apre tou sa lannen, nou'n ariv 2024, ki nou napa Seselwa kalifye pour pran sa bann pozisyon. E nou dan United Seychelles, nou vizyon i kler. Nou vizyon se ki nou pou bezwen met Seselwa dan bann pozisyon kle. Seselwa ki konpran sa lanvironnman ki nou pe viv ladan. E se Seselwa ki kapab delivre pour sa pep. En lot size ki pe preokip Seselwa, espesyalman lazenes, se sa lanons fer par Minis Valentin lo size student loan. Ki lopinyon United Seychelles lo sa? United Seychelles in toultan en parti ki krwar dan devlopman entelektyel son pep. Mwan mon enn sa prodwi ki'n benefisye avek ledikasyon gratwi, ki'n benefisye avek loportinite ki ti a mon laporte. E sa lanons, letan mon get li, i pe vin en baryer dan devlopman lazenes. So, si nou anvi kontinyen annan nou dimoun ki pran bann pozisyon kle, nou bezwen donn zot sa sans pour zot kapab ale etidye, aprofondir lo en nivo pli o ki zot kapab vini. Per fondater nou parti, Prezidan France Albert René ti dir, "Be what you want." E an dizan sa, i ti met tou loportinite pour en zenn kapab devlope e vin sa ki i anvi vini. En student loan dan li menm, i kree en sitiasyon kot en zenn, menm avan ki i ganny son premye sou, son premye kas, in deza annan li en det finansyer lo son latet. E letan i pe repey sa loan, i pa ni menm kapab kalifye pour li ganny li en loan lakaz adisyonnel, pour li ganny li en loan pour aste en pti loto adisyonnel, pour li kapab menm konmans son fanmir. E an dot mo, ou'n fini met en lasenn dan son lipye, dan son lanmen, menm avan i kapab debourye. Lanmerik i en legzanp kot zot glorifye zot policy student loan. E konman nou pe koze la an 2024, Prezidan Biden in aktyelman cancel loan pour 277 000 etidyan ki tonm en lavaler 7.4 bilyon dolar Ameriken. These student loans have been a noose around my neck for 20 years. I, at this very moment, owe 99,000. It finally dropped under 100,000. And I have paid back on the federal loans over $186,000. So I have paid back nearly twice what I originally borrowed. When I graduated from medical school, my total education debt was somewhere around $225,000 to $250,000. So 9 of the last 10 years, I've been making payments, but the debt has now ballooned to $355,000. My student loans were originally $34,000, and this year they have grown to over $500,000. So si ou war i pe bail out, i pe tir zot dan sa det finansyer, nou Sesel, nou pe pas nou en polisi pour nou pran nou bann etidyan pour met zot dan en det finansyer. En lot minister ki'n konpletman, nou kapab dir, fail, swa desevwar sa pep, se Minister Lazenes, Spor avek Lafanmir. Sa i en size vreman sagrinan. Vreman sagrinan pour en pep, en pep avek lafyerte, kot nou paviyon, nou lim nasyonal in ganny zwe, kot nou bann atlet in fer nou fyer. Ozordi, apre tou sa evolisyon dan spor, teknolozi, Sesel nou war nou, kapab dir dernyen. I annan en gouvernman ki napa sa lanvi pour devlop spor dan Sesel. Akoz si ou ti annan sa lanvi, ou ti annan sa lanmour pour spor, ou ti pou met resours ki sitan enportan pour devlopman spor. Nou annan atlet ki letan gouvernman LDS in vin o pouvwar, ki zot coach in ganny fer ale. Zot in bezwen abandonn sa spor, akoz san en coach, kot ou pou ale? Wi, zot pe konsantre lo renovasyon bann lenfrastriktir, me lenfrastriktir san atlet pa vo nanryen. Atlet i pe demann sipor ozordi, zot pe ganny dir anvoy lanmen dan pos. E pour mwan, sa dan li menm, i montre ou pour dir i annan en mismanagement e anmenmtan i napa sa lentere, sa lanmour. Ou'n mansyonn mismanagement e labsans sipor pour bann atlet. Ki parti United Seychelles pou fer diferan? So nou dan United Seychelles, ki nou pou fer, premyerman, konman nou vin o pouvwar 2025, nou pou annan nou en minis pour spor ki annan sa konpasyon, ki annan sa lanvi, ki annan sa lentere dan spor e ki pou met atlet premye. E dezyenmman, fodre nou arete pass the buck, parey Angle i dir. Annou arete blanm sportmen, blanm atlet. Si nou, nou pa pe siport zot, ki nou ekspekte zot fer? Nou bezwen rekonmans nou bann progranm grassroots. Nou bezwen retourn dan lekol. Tou i konmans dan lekol, kot nou idantifye sa bann atlet. An fezan sa, nou pou rewar sa potansyel ki nou atlet Sesel i annan. An dot mo, United Seychelles pou alim sa flanbo ki pou met nou pei anler, kot nou lim nasyonal, nou paviyon pou monte dan tou sit sportif, swa lokal, swa rezyonal, swa lo nivo Lafrik, swa enternasyonal. I annan sa santiman deor ki gouvernman LDS pa pe koz laverite. E sa i an relasyon avek pa pe onor zot bann langazman e egalman bann promes eleksyon. E ou konman en zenn dirizan, mon ti a kontan konnen ki ou panse lo la. Sa dernyen 4 an, nou annan en gouvernman ki pe rod tou fason pour kasyet laverite. E nou dan United Seychelles, nou annan en group dirizan, mazorite nou zenn, mazorite nou ki annan en panse bokou diferan, e nou annan en vizyon ki bokou pli avanse ki serten bann politisyen ki nou pe war ozordi. E nou, nou pe dir, fer nou konfyans. Nou en profesyonnel dan nou domenn, e nou, nou'n santi pour dir ki mannyer keksoz pe ale dan nou pei Sesel, si sa group nou, nou pa vin devan pour nou ede retir nou pei kot i ete e anmenn li ver sa lavenir, sa fitir ki sa pep pe reve pour arive, nou fouti. Mwan ki mon annan pour dir avek lepep Seselwa, se i annan de kalite group politisyen. I annan sa group politisyen ki dan United Seychelles, ki annan sa langazman, ki annan sa lanvi, ki fran, ki pe vin montre zot sitiasyon nou pei ozordi e ki anvi anmenn Sesel an avan. Apre i annan sa lot group politisyen ki zot, zot anvi zis bat latet. E desizyon i kler. Parey nou dir, the writing is on the wall. United Seychelles i sa sel parti ki kapab anmenn Sesel an avan. I sa sel parti, i sa sel opsyon pour Sesel ozordi. E mon pe dir pep Seselwa, donn nou sa sipor, swiv nou. Swiv nou. Sa i en mesaz. Sa i en mesaz. Swiv nou, annou ini, annou inifye. Tou ansanm, annou inifye e annou anmenn Sesel lo en pli o nivo. Akoz ozordi, i nou sans. Se i sans sa nouvo zenerasyon pour nou anmenn Sesel pli o. Ebyen wi, ser telespektater, se lo sa mesaz tre kler, Dokter Fanny, ki osi Vis-Prezidan parti United Seychelles, ki nou antretyen i terminen avek li, mwan menm avek Elvira. I terminen pour ozordi, nou randevou i ankor dan en mwan. Mersi. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan, i progranm par Seychelles United Movement, SUM. Frer e ser Seselwa, bonswar. Ozordi nou pou konmans nou konversasyon lo katriyenm pilye nou lademokrasi, e sa se nou medya. Eski ozordi, dan lannen 2024, nou medya i pli free oubyen non? Nou konnen ler administrasyon LDS ti dan lopozisyon, zot ti advocate ki nou bezwen annan en free media, san lenterferans politik. Ozordi zot dan administrasyon, eski zot pe advocate free media oubyen non? Ozordi mon annan en guest ki nou pou koz avek lo la, e sa se Msye Ralph Volcere. Bonswar Msye Volcere. Mersi ozordi pour donn mwan ou pti letan dan ou busy schedule. Msye Volcere, ki mannyer ou war medya ozordi 2024 dan administrasyon LDS? Parey ou'n dir pli boner, medya i sa katriyenm pilye nou lademokrasi. E mwan mon'n dan medya en kantite letan, pe al lo 25 an. E mon'n konmans avek Seychelles Weekly. E depi ler Msye René ti o pouvwar, apre in vin Msye Michel, apre in vin Msye Danny Faure, apre la nou anba Msye Ramkalawan. E si ou pou demann mwan dan ki peryod ki nou'n pli lib konman bann zournalis, bann zournal ki pe pibliye, e osi mon lopinyon lo bann broadcasting media, savedir lo lasenn televizyon, parey SBC oubyen Telesesel. Mon pou dir ou sa 4 an ki Msye Danny Faure in o pouvwar. Msye Danny Faure, i ti vreman ouver laport pour medya fer son travay libreman, san lenterferans ditou. Savedir ou pe dir nou la, anba administrasyon LDS, medya i pli kontrole ki avan? Unfortunately, this is the case. La, ler nou'n war ou ti ganny arete, ou ti spend en nwit dan kaso, detase avek ou zanfan ek ou madanm aswar. Dir mwan, ou krwar sa arestasyon i ti en keksoz ki pou vin regularly, oubyen ou krwar sa topik ki ou ti pe siporte Arab, kot ou ti pe siporte bann Arab, kot ti pe ekout zot bann pick-up dan airport ek marsandiz, ou krwar sa topik ki ti fer zot trigger ou arrestation? Mon arestasyon la, i annan en kantite keksoz ki antour li. I pa zis al laba, al tir sa portre e pibliye lo social media. Parey ou konnen, mon annan en zournal, mon ekri, tou le semenn mon fer sorti lartik. I annan de semenn ki annan lartik ki siport gouvernman, me i annan de semenn ki annan lartik ki critical of the government. Me sa zournal ki mon ti fer zis avan mon ganny arete, mon ti'n ekri lo SIS, ki Seychelles Intelligence Services, e mon ti'n met serten lenformasyon sansitiv deor. Apre osi, mon ti'n ekri en lartik baze lo en lager ki ti'n arive Beau Vallon, son Dimans avan, e li, in santi ofanse. E ler mwan mon'n al laba, in ganny lenformasyon pour dir mon'n al laba, mon'n al tir portre, mon'n met lo social media, mon krwar in anvoy, pa lapolis ti vin aret mwan, sete CTU, Counter Terrorism Unit. OK. So, savedir ou krwar ou arestasyon ti annan melanz bokou factors, bann louvraz ki ou ti pe fer, ou ti pe met Seselwa avan gou pour montre zot ki pe pase dan pei. Byensir, mon konnen pour dir sa ti en target politik. E par egzanp, nou'n war yer swar gran reportaz. Be si mon kapab dir ou la pour dir lo social media, Michelle Murray pe konmans ganny atake avek bann aktivis LDS. Ou konpran? Be sa i en legzanp klasik ki montre ki mannyer zot le zournalis i ferm son labous, zournalis pa fer son travay. Si ou anvi fer ou travay, fodre ou dir tou keksoz ki sa gouvernman i fer i byen. Si ou kritike, ou pou annan problenm. I kler sa. Dir mwan, Msye Volcere, nou'n koz Michelle Murray, in fer son gran reportaz ki vreman fantastik. In dekouver keksoz ki ti pe ganny pase. Nou war ler ti annan en dimoun ti pe fer en kiosk La Digue, within en semenn, lapolis i monte pour kas son kiosk. Me dan sa gran reportaz, nou'n war ki dan 3 an, sa illegal konstriksyon, enportasyon bann lekipman osi, san permi, in la 3 an, e otorite ti konnen pour 3 an. Be dir mwan, ou krwar ozordi, akoz administrasyon LDS ler ti dan lopozisyon, ti dir pou annan one rule pour Seselwa, e the same rule apply pour bann Arab e etranze. Eski ozordi ou war Arab in a different rule pour zot dan sa pei? Marco, i kler ki dan sa sitiasyon ki nou pe koz lo la la, i annan de pwa de mezir. Savedir, i annan en lalwa pour bann Seselwa ordiner parey nou, epi i annan en lalwa pour bann Arab milyoner. OK? Sa ki mon ti al fer airport, mon ti ale pour montre pour dir i annan en kantite keksoz ki antre dan pei san pas par sekirite, san pas par ladwann. E sa lema ek tou sa lekipman, zot in vin dan sa bann avyon 3 an pase, zot in pase san bezwen pas par ladwann. E nou, nou bezwen prezan met nou dimoun ki ansarz nou ladwann Sesel o defi, e osi bann lazans sekirite ki vin tyeke airport pour fer sir pour dir bann keksoz ilegal ouswa ki napa permisyon pa pe antre dan nou pei. E sa osi i tonm devan laport Minis Finans. Li osi bezwen vin rann kestyon, OK, repons pour li dir ki mannyer sa bann keksoz in antre dan pei san ganny detekte. Akoz ler i ti vin dan Lasanble, ti dir sa bann Arab i annan special privilege ki zot in sinyen, me selman tou keksoz bezwen ganny deklare. Savedir dan sa gran reportaz i montre nou ki sa bann dokiman pa ganny deklare, savedir in abi zot pouvwar ler zot pe anmenn keksoz dan sa pei. Sa bann dimoun, dapre gouvernman, i sipoze ganny serten privilez. Sa, nou dakor avek sa. Me sa legzersis anmenn lema i totalman ilegal. Akoz si ou annan serten privilez, ou bezwen enformen pour dir mon pe anmenn sa, mon pe anmenn sa, mon pe anmenn sa. E kot sa lema in ganny plase, zot ti bezwen ganny planning permission. E tousala pa'n ganny fer. I montre pour dir sa legzersis i totalman ilegal e lapolis e lotorite konsernen i bezwen ale al atak sa problenm la, konmela, avan ler i vin pli grav. Msye Volcere, avan ler nou end, akoz nou timing ki nou annan i very short pour sa progranm. Nou'n war i annan en latak gas dan nou pei ozordi, sirtou dan nou bann lekol, kot nou bann pti zanfan e bann de trwa enstitisyon kot bann dimoun i travay. E mwan konman en papa, ler mon war bann portre bann zanfan pe ganny afekte, pe kriye, i afekte mwan akoz mwan en zanfan, e osi ou en papa, mon mazinen sa i afekte ou. Eski ou krwar gouvernman, administrasyon LDS in reaktiv lo sa lensidan? OK, ler mon get sa sitiasyon, mon war pour dir gouvernman in ganny caught unprepared. Totalman unprepared. Zot pa'n reakte vit, e in pran en kantite letan. In fact, in pran plis ki en semenn, lo dezyenm semenn latak, ki Minis Internal Affairs in al devan Lasanble pour sey donn serten leksplikasyon. E i kler osi ki menm son leksplikasyon i pa convincing. E nou, Seychelles Independent, parey ou konnen, nou'n organiz en lamars kont sa. E ki'n vini la, in vin en problenm kot people power bezwen kick in pour anvoy en mesaz kot sa bann dimoun pour dir, gete, nou, nou pa dakor ki pe arive dan nou pei. E sa mesaz i sorti kot tou dimoun Seselwa. E sanmenm sa ki Seselwa bezwen eksprim son lakoler pour fer sa bann dimoun konpran. Si zot annan en problenm ek politisyen, zot konnen kot politisyen i reste, zot konnen kot politisyen i travay, pa al atak manrmay lekol dan lekol. Sa nou mesaz. Frer e ser Seselwa, nou pou bezwen termin sa konversasyon akoz limit of time. Nou konnen ki nou ti kapab koz for many hours avek Msye Volcere. Me okenn Seselwa ki anvi en lavwa pour met zot bann pwen, zot bann konsern devan, kontakte Seychelles United Movement. E nou, kot Seychelles United Movement, nou a donn zot sa platform pour zot kapab express zot lekor, met zot bann konsern devan a lepep Seselwa. Mersi e bonswar. Sa ti progranm par Seychelles United Movement, SUM. Aprezan, i progranm par One Seychelles, OS. Se lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Pep Seselwa, bonswar. One Seychelles i pe prezant zot en lot son progranm pour sa lannen. Ozordi, nou pe fer en refleksyon depi nou lendepandans, 1976, ziska ozordi, 2024. Kot nou vwar pour dir ki Sesel in bouze, me in ganny retarde bokou. Si ou pe gete, nou annan nou apepre 48 an. 48 an depi nou'n vin konman en pei endepandan. Nou en repiblik. Parey en zanfan ki ne, i ariv 48 an, eski i ankor en zanfan oubyen i en adilt? I en fanm, i en zonm ki'n grandi, ki'n ariv sa laz. Eski nou pe pran konsyans pour sa pei? Nou pe pran konsyans nou legzistans nou zil? Letan nou ti demann Angle nou lendepandans, Angle pa ti donn ni lezot nasyon nou pei, ti donn Seselwa sa nasyon Seselwa ki ti ganny ne sa zour. Menm Angle ti annan trwa zil ki ti'n tenir, Aldabra, Farquhar e Desroches. Ki nou Seselwa nou pa ti happy pour ki nou trwa zil avek bann Angle, kot i ti annan sa struggle pour ganny back sa trwa zil. Alafen, gouvernman Angle ti konsidere pour rerann sa trwa zil BIOT, British Indian Ocean Territory. Ki nou, nou pe fer ozordi? Nou pe pran nou zil, nou pe partaze. Nou pe donnen. Konnen si nou pe vann. Nou pe donn bann gro gro lease. Letan mon'n dir pour dir ki en lease 90 an montan lannen, i pa pou zanmen bon pour Seselwa. Akoz nou pe oubliy tou ki pour nou, nou bann zenerasyon, trwazyenm, katriyenm zenerasyon, pa pou konnen ki'n pase e ki mannyer bann deal in ganny pase. E nou, nou ti a kontan koupe sa lease. Si ou annan en lease, maksimonm nou kapab donn en 60 an. Akoz lifespan pour bann dimoun lo sa pei in ganny redwir. Dimoun pe mor zenn. Tousala pou ganny oubliye, pou ganny efase, ouswa pou ganny zwe avek, oubyen bann dokiman pou ganny tampered. Pour mwan, mon pe demande ki nou reviz tou sa bann lease, oubyen tou sa bann sales ki'n ganny fer pour tou sa bann zil. One Seychelles ti dir ki tou son zil, si nou antre dan gouvernman e nou konsey gouvernman pour dir fodre tou zil i retourn anba Leta. Parey toultan dan mon bann PPB nou ti pe reklamen. Me ozordi nou war pour dir tousala pe ganny donnen. Pe ganny, mon pa konnen si zot pe vann. Fodre tousala nou bezwen ganny leklersisman lo sa bann zil. Akoz nou bezwen tou nou zil. Sa ki vini, i vin Sesel, i pou bezwen abide with the constitution of the Seychelles and the law of Seychelles. Nou pa pou kapab kas en lalwa zis pour fer kontan en dimoun ou de dimoun. Sa pei pa pour en endividi sa. Sa pei i pour Seselwa. E Seselwa, pour son zenerasyon osi, demen i pou bezwen kontinyen anmenn sa pei pour son lot zenerasyon. Sa kanmenm sa ki ou wealth sa. Nou wealth pa ayer nou, pa dan en lot pei nou. Nou wealth isi. Akoz etranze i dir ki i kontan Sesel? Eski i kontan Seselwa? Demann li sa kestyon. Letan i dir ou Sesel i zoli, Sesel i byen, eski ou kontan Seselwa, ou demann li? Nou en pep miltikouler. Nou pa pou kapab fer sa pei vin en pei ki pou ganny dominen par bann lezot nasyon. Enn fwa ki ou bes ou gard, lezot nasyon pou antre, ou pou vin en sitwayen pli ba. Letan ou pou mwen annan ki zot, zot pou vin pli nonbre ki ou, zot pou opres ou. Nou'n vwar sa dan plizyer pei, kot kantite bann nasyon pe ganny oprese. Lager pe ganny deklanse akoz teritwar. Be ou pa prevwar sa bann keksoz ki pas devan ou? Ki sa ki pe fer ou pa vwar kler pour sa? Alor, annou pran nou desizyon pour nou vot pour en parti kot i pou kapab anmenn prosperite pour sa nasyon. Se One Seychelles ki pou kapab fer li under son leadership. Yvon Esther, e bon, mon krwar pour dir sa pei pou prospere demen. Mersi. Frer, ser Seselwa, bonswar ankor enn fwa. Mon apel Bernard Port-Louis. Mon sorti kot One Seychelles. Ozordi swar, mon le fer sorti enn de pwen ki tre enportan pour bann, espesyalman voter, pour eleksyon ki pe vini. Mon premye pwen i declaration of assets. Letan sa gouvernman ti lopozisyon, zot ti lager tre dir pour fer sir ki bann politisyen ek zot fanmir ti deklar zot assets. E i ti ganny fer. Letan zot in vin dan gouvernman prezan, premye keksoz zot in fer, zot in sanz sa declaration of assets. Savedir zot bann zanfan pa bezwen deklar zot bann assets. Ki sa mon war mwan i tre mal. Sa pwen zot in lager for lo la. E letan zot tour pour vin o pouvwar, zot in aranz sa en pe. E mon le demann bann voter, letan bann politisyen i pas kot zot, i vin vizit zot akoz eleksyon pou vini, i pe konmans fer bann kanpanny, bann potential MNAs, poz sa kestyon byen avek zot. Ki zot lide lo la, ki zot panse? Akoz nou bezwen reentrodwir sa byen, ki napa bann loophole ladan, ki bann dimoun pou vin dan gouvernman pour vin fer koripsyon. Zot bezwen konpran byen, demann zot kestyon byen, avan ler zot fer zot desizyon pour vote. At least zot ava konnen ki zot pe ekspekte avek sa bann dimoun ki pou vin dan Lasanble ankor, ki pa pou vin la lo en azanda politik. Zot a vin la lo en azanda pour Sesel avek Seselwa. Pa parey nou pe war la, tou sa ki pe vini devan Lasanble, zot pa prouve, byen pa byen, kontan pa kontan, letan eleksyon a vini, nou a gete nou menm nou. Sa kalite latitid, nou pa le war ankor zanmen dan nou Lasanble sa. Sa i depan prezan lo nou bann voter, nou ki bezwen deside lekel bann dimoun ki nou pou met dan Lasanble ki pou reprezant nou. Mon dezyenm pwen, e mon vin ankor lo size later ki belong to Leta, ki belong pour Sesel ek Seselwa. Letan gouvernman, par egzanp, Long Island, nou still pa konnen bann kondisyon ki gouvernman pe donn sa zil. E prosedir osi pa'n ganny sivre. Akoz letan nou le en pti bout later ki pou belong to gouvernman, nou bezwen al demann prosedir tender and so on, anmenn proze devan, and so forth. OK sa. Be nou, nou le konnen ki bann prosedir ki ganny sivre pour sa. E bann kantite lannen osi in ganny donnen. E si bann prosedir pa pe ganny sivre, nou One Seychelles nou pe dir, letan sa gouvernman i sorti, nou pa pou rekonnet sa bann lease ki pe fer par anba latab. Nou pa pou rekonnet sa nou. Akoz Sesel ek Seselwa deserves better. Annou pran par egzanp Anse La Mouche, ki sa gouvernman in pas bay ankor. Nou, Seselwa, pe pey plis pour en bout later ki nou pe lease avek gouvernman, ki sa lotel pe pey sa gouvernman. Nou pa war pour dir la i annan en dekalaz? Sa bann keksoz koumsa dan nou pei pa pe kapab ariv ankor sa. Nou bezwen koriz li, fer li vin byen. E mon demann ankor bann ser frer Seselwa, letan bann politisyen i pas kot zot, met zot asize, kestyonn zot. Fer sir ki nou elekte dimoun ki pou pran lentere Sesel avek Seselwa. Nou pa pe pran sa ankor. En lot pwen ki mon le fer resorti, nou solider avek Msye Volcere. Sa ki pe arive avek li, nou pa krwar i zis. Msye Volcere i fer louvraz en kantite letan. E Msye Volcere pe raport pour donn piblik lenformasyon ki nou bezwen. E lontan i fer louvraz. E i pe fer sa louvraz pour sa gouvernman ki la o pouvwar depi avan, en kantite letan. Sa bann ka malis koumsa, nou pa devret vwar dan nou pei. Nou devret lib. En zournalis devret lib pour li raport sa ki laverite. Si i pe raport sa ki manti, en lot keksoz. Me sa, si i pe raport laverite, i pe donn piblik lenformasyon ki bon, napa nanryen mal avek sa. E nou, nou kondann sa ki pe arive avek Msye Volcere. E les nou free pour nou koze, pour nou raport sa ki vre ki pe arive dan nou pei. Mersi e bonswar. Sel lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles OS. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan lord swivan: United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM, One Seychelles, OS.